Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal, wa faddalahu ala jami'il alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa shaddid lisani wahdi qalbi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-mukarramun wal muhtaramun, dane-dane para alim ulama, para tuan guru, para asatiz, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka masyarakat, saq dewek tiang hormati kalih muliakan, seluruh dewan pengurus Pondok Pesantren Al Khairiyah Embung Boroq, pimpinan-pimpinan lembaga, serta Bapak Ibu Dewan Guru yang kami hormati pula, dane-dane pemuka agama, pemuka masyarakat, niniq, mamiq, meme, bape, sanak, bije, jamaah kaum muslimin muslimat, Majelis Ta'lim Yayasan Pondok Pesantren Al Khairiyah Embung Boroq, serta yang kami cintai, sayangi, waalaikumsalam, banggakan serta tunah kangen, anak-anakku sekalian, para santriwan, santriwati, para siswa dan siswi yang berkesempatan hadir leq galeng-galeng jelo semangkinan niki. Secara singkatnya, hadirin wal hadirat, kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat, jamaah majelis ta'lim, rahimakumullah, hafizakumullah. Amin ya rabbal. Adeq tarung amin, ibu-ibu, nggih. Lamun dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, para ustaz, sasampeang ucapan kalimat rahimakumullah tipaq tiang pelungguh atau hafizakumullah, adeq taru sambut jawab siq amin. Napi maknen, ibu-ibu? Mudah-mudahan pelungguh sami polih tican rahmat periak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye maknen rahimakumullah. Iye mpun perlu lalo sambut jawab bales isiq amin. Hafizakumullah. Mudah-mudahan pelungguh sami adeq saq dalem pemeliharaan, dalem perlindungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, doa-doa niki sebiasen paos ucap isiq al-mukarramun, dane-dane guru-guru tiang pelungguh, para ustaz, para tuan guru, kereng saq sebut kene rahimakumullah atau hafizakumullah. Oh, tiang pelungguh bejawab kene amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, jamaah laki, adian jamaah bini sadaya tiang hormati, muliakan. Ampure, agung-agung sinampure, ngelungsur maaf zahir batin tipaq rage-rage senamian. Leq tadah pengiringan dewek tiang leq galeng-galeng jelo semangkinan niki agak seruru idap rase perasaan dewek mangkin niki saq tepesilaq muatasan tadah taoq tiang tokol niki ampure. Tunas maaf nggih. Doen saq bengaq baruq sai tiaruan. Entun leq montor gagah lalo is. Aren janu mamen dengan puteng gagah. Anden tang nine jaq inges. Sai gagah lalo entun montor ti. Kelambin doang putih laguq nu bireng manusie. Iye basen pelungguh. Oh, dewek tiang niki salah sopoq bagian oleh Yayasan Pondok Pesantren tiang pelungguh saq aran leq deriki. Dewek tiang jari napi aren khadam, nggih. Jari milun tiang betulung, nggih. Saq ajah bije jari para santri, para siswa-siswi menjadi bagian dari Dewan Guru Madrasah Sanawiyah Al Khairiyah Embung Borok, dan saya sangat bangga dan bersyukur bisa menjadi salah satu bagian dari Dewan Guru Pengasuh Pengajar di Pondok Pesantren tiang pelungguh niki. Oh, meskipun jaq napi lalo nggih pengenal ilmu dewek tiang nenten araq. Cuma sebatas sekedar saq ini tesuruq-suruq maraq niki laguq lamun ilmu jaq ampure jauq ngerti. Nenten araq saya lebih istimewa lalo leq dewek tiang pribadi nggih. Oh, mangkin niki dewek tiang temanikang tendikayang ya nyampeang sepatah ataupun dua patah kata kalimat. Semudah-mudahan bau isiq tiang ya sampeang nggih. Sengaq berat tang beridap tang ya gentiq Bapak Ustaz tang niki ya. Amu mangkin tiang nenten ustaz, nenten tuan guru, laguq jarin keguru tuan. Nggih. Dewek tiang niki nenten dang jari tuan guru, nenten dang jari ustaz, laguq jarin tiang guru tuan. Jarin tang guru mu berhaji tang iye pun tang jari tuan. Nah, jari tiang niki guru tuan. Ndeq tuan guru. Samangkin yaq rauh hadir leq arepan tiang pelungguh jaq dane Al Mukarram tuan guru. Mangkin jaq pertame kali niki yang ngisi guru tuan. Guru tuan. Jari dewek tiang niki jaq guru tuan. Nggih. Bejuluan tang jari guru ngajahang mu 2014, ye toq tiang berhaji, tekican nasib, undang jari tuan. Aye mpun tang tempoh kene guru tuan. Laguq alhamdulillah, nggih. Leq galeng-jaleng jelo semangkinan niki tiang bersyukur bau betempuh bedait silaturahim kance pelungguh pelinggih senamian. Mudah-mudahan tiang ngiring berharap kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan lenten tiang sapelungguh sambung tali silaturahim leq taoq niki, leq majelis ta'lim niki, leq yayasan pondok pesantren niki. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala turunang rahmat dan keberkahan leq taoq takaq niki. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berkat tiang pelungguh saq rauh, saq isi majelis ta'lim setiap jelo Rebo, nggih. Leq majelis ta'lim, leq yayasan pondok pesantren tiang pelungguh niki, mudah-mudahan ie gamaq langan tican pengampunan oleh dosa salah, pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pulih rahmat Allah Ta'ala mu, mudah-mudahan ie langan tiang pelungguh pulih keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala mu, ie langan pulih surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Hadirin wal hadirat, jamaah laki maupun jamaah bini saq dewek tiang hormati kalih muliakan. Kerauhan kehadiran tiang pelungguh leq taoq takaq niki tentu ampoq tiang pelungguh bau sampe, bau rauh, bau hadir menghadiri acara pengajian rutin mingguan tiang pelungguh leq yayasan pondok pesantren tiang pelungguh niki. Tentu tiang pelungguh tedorong, nggih, tedorong isiq iman. Napi dorong tiang pelungguh ampoq bau sampe leq taoq takaq niki? Pertame, karena dorongan iman. Karena iman tiang pelungguh sampun Allah Subhanahu wa Ta'ala ican tiang pelungguh nur iman. Tekoloqang leq ate, leq pekayunan tiang pelungguh cahayen iman, sehingga ie bimbing, ie dorong ate angen pekayunan tiang pelungguh. Karena dorongan iman nikilah ie ampoqn bergerak ate angen pekayunan tiang pelungguh gaweq pegawean solah, muq ate angen pekayunan tiang pelungguh niki, ie jari dorong, ie jari tenaq awak, nggih, tenaq awak kasar tiang pelungguh lampaq rauh lumbar ojok taoq takaq niki. Nggih. Iman mendorong, iman, nggih. Karena iman yang kuat leq dalem pekayunan, leq ate kalbun tiang pelungguh jamaah senamian, karena kekuatan dorongan iman saq araq leq pekayunan, leq kalbu, leq aten tiang pelungguh, ie ampoqn sorong awak. Oh, pengajian, nane tumbung boroq. Berangen kiaq lalo, berangen kiaq hadir. Ustaz, tuan guru yaq rauh, yaq hadir tu, muq angen pekayunan tiang pelungguh niki dorong engke selapuq anggota awak naen telampaq, nggih. Awak telampaq mut sampe leq taoq niki karena tebembe, tejauq, tedorong misi ate angen, ate angen saq tedorong isiq iman. iman. Sengaq leq dalem awak tiang pelungguh, ragen tiang pelungguh niki, ampure jamaah senamian. Leq dalem awak tiang pelungguh, leq jasad tiang pelungguh niki, araq ie jari komandoi, araq ie jari ketuain. Nggih. Araq ie jari tukang suruq, araq ie jari tukang perintah, araq jari raje leq awak, leq ragen tiang pelungguh niki. Napi jaq unin raje, napi jaq unin perintah isiq raje, isiq napi aren, napi jaq enten tesuruq ie enten begawean awak. Nggih. Mun sebut isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem hadis beliau, Nabi manik Nabi, "Inna fil jasadi mudghatan." Leq dalem rage, leq dalem awak manusie nu manik Nabi, mudghatan, araq segumpal daging. Segumpal daging. Araq segumpal empaq leq awak manusie manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Idza saluha, saluhal jasadu kulluh. Idza saluhat, saluhal jasadu kulluh. Wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh. Ala wahiyal qalbu," manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq dalem awak, leq dalem ragen tiang pelungguh manusie jamaah senamian, tekoloqang tesegumpal daging leq dalem awak tiang pelungguh niki. Saq lamun solah gumpalan daging niki, yen solah selapuq awak, selapuq ragen tiang pelungguh, selapuq anggota awak tiang solah. Ie milu solah, lamun segumpal daging niki solah. Wa idza fasadat fasadatil jasadu kulluh. Olaguq lamun lengeq segumpal daging niki, ie milu lengeq selapuq anggota awak tiang pelungguh. Napi niki manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibu? Segumpal daging niki napi? Ala wahiyal qalbu. Ketahuilah, segumpal daging itu adalah apa yang disebut dengan hati, ate. Sangkaq ate niki ie jari komandan, nggih. Ie jari perintah awak tiang pelungguh. Lamun ate teberangen kene ie ngaji, awak tepastin ie lalo ngaji. Lamun ate pekayunan tiang pelungguh berangen ie sembahyang, awak tiang nurut ie mati. Ojok ate. Napi jaq pekayunan, napi jaq basen ate, awak ie nurut ie pati. Olaguq, apabila nen ate pekayunan, aten tiang pelungguh niki merentah besuruq ojok pegawean lenge, niki bahaye dah. Kemben sengaq awak ie nurut. Dakaq beno silaq, ampure. Lamun araq penjahat, anden maling, copet, perampok. Ndeq niniq lalo maling, ndeq niniq ngerampok, ndeq niniq nyopet. Lamun ndeq tesuruq isiq angen. Lunasang dakaq beno. Ie unin angen, ie unin rencanen, ie kemeleq. Pasti awak nie nurut. Oh ie, empun manikang isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq dalem awak ragen tiang pelungguh jari manusie niki araq kuasain, araq jari rajen, araq jari komandan, araq jari tukang perintah. Napi jari tukang perintah? Ate, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie maknen manik Rasulullah, hadis Rasulullah saq baruq, "Inna fil jasadi mudghatan, idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahiyal qalbu." Hadirin wal hadirat, jamaah laki maupun jamaah bini senamian rahimakumullah. Mangkin niki alhamdulillah wa syukrulillah, patut tiang ngiring bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tiang pelungguh tican umur sehat serta sempat. Sehat dait sempat. Ya, saq lueq laloq manusia sedaq-edaq dua nikmat niki, jamaah senamian. Ia pun sangat isim berharga seharen sehat dait sempat. Piran tom berharga maiq sehat lamun tiang pelungguh nyelikus leq bawon tipah, wah tajari tipah mu sakit, sakit lonto perut, ton tao tidur, berembe kenikmat sehat saq tican desi Allah Subhanahu ngaroh nangis adeng tiang pelungguh. Batur tekeleleq doang kenikmat, baru keleleq. Muite nyerang tebebaring ngeban doang leq bawon tipah. Batur tiur yaq lalo ngaji. Aku piran ke mauq lalo ngaji. Piran ke sehat. Nyeken saq kembe laguq, nyeken saq lemaq demen sehat jaq. Berembe, Bu? Biasen tiang pelungguh manusia lupaq tenten tuah sakit. Sangkaq araq dengan tican sehat, jamaah senamian. Oh, sehat luar biasa. Laguq ndeqn sempat rauh hadir leq majelis taklim. Tican kesempatan, laguq kesehatan ndeq araq. Maraq peristiwa contoh saq baruq. Sempat laguq sehat wah ntan ndeq araq. Oh iya ampun. Manusia, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seringkali lupaq kebanyakan manusia oleh dua nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq baruq, Bu. Sehat dait sempat. Sangkaq tiang pelungguh, alhamdulillah, selain isit sehat, tican sehat, mu sempat terauh hadir mangkin niki leq majelis taklim. Alhamdulillah. Ni'matani, manik Nabi, araq dua nikmat, maghbunun fihima katsirun minan nas, kebanyakan mun sedaq-edaq isiq kebanyakan manusia, manik Nabi. Dua macem nikmat saq lueq manusia sedaq-edaq nikmat senu. Dua nikmat saq kebanyakan kelueqan leq antara tiang pelungguh manusia sedaq-edaq. Mbe ye manik Nabi? As-sihhatu wal faragh, nikmat kesehatan saq dait nikmat oh, lueq sadakan sempat. Laguq banian nyisik-nyisik leq gedeng leq bale. Ya silaq telolo ngaji kan mangkin giliran pengajian. Aroh, alo bejuluq. Nike kerepot laloq nanin. Kebetulan. Alhamdulillah wa syukurillah. Niki Tuan Guru apa Bapak Ustaz? Alhamdulillah. Daniel Mukarram Tuan Guru nggih. Bersyukur, alhamdulillah wa syukurillah. Mangkin tiang ngiring sareng-sareng sambut kerauhan beliau dengan pembacaan selawat. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli wa sallim.